Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi mate pachini ke important pik. Lasi nangtum labangso video kecheng pen ingjut nangtum arju pame kanong. Jongsi arju pameme pute nangtum lamthe chininetpo. Neli kopi athesi la pini amen ketoklo, Tuliram Ronghang kangnekchoi APM convener aphan. Angtong Ingti lake aphrang ke APHLC along lamjai sarpo he, spokesperson lo. Seme non alangli akimi a-political alam hang patheklo. A-party amen lake APM pu, mane Autonomous People Movement pu. Mane alangli la APM a-party sengse ako alangli Guwahati along Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan kachetong pusi pu. Pen halaso kachetong ahut pu CEM nang seme kangnek ingnek thuronglo. Mane kopi pusi an kagrom apor le jacket thepo chingchoilun ma, ingnek ta meme pusi Doctor Tuliram Ronghang kaningje. Lasi nangtum munthik tha, kolosi kechok kechokche ma, pu CEM ma, mate pu APM convener lo, nangtum comment along le nangpachini iknon. Avi, pini lamthe la arju iknon. Ko amonit ta ingnek me bon se meeting ta bang jo ke non ke gorom din ke jacket si itan mo song tong ke. Pini dochet ba dochet la ba APM sengse ako he. Neli along dak Guwahati vang ahut ta dak ta la Dhaneswar pensi vang he. Kaphere. Nangli assembly dam ta.